Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Herawati dari UPBJJ Bogor, Pokjar Sadaranten. Kali ini saya akan melaksanakan praktikum jenis-jenis gelombang dengan menggunakan selingki. Selingki dan juga untuk pembantunya dengan menggunakan kabel listrik. Alat dan bahan yang saya gunakan selingki dan kabel listrik, juga ada karet gelang. Marilah kita lakukan percobaan. Jenis-jenis gelombang yaitu ada dua. Yang pertama gelombang berjalan dan yang kedua gelombang stasioner. Kali ini saya akan melaksanakan praktikum tentang jenis-jenis gelombang, yaitu gelombang transversal dan gelombang longitudinal.